بسم الله الرحمن الرحيم. Zedún Rohingya báiyain ókkol decór baáre bútore asó, onorár muúntu uggúa muktasor hádisor tukura loiyóre házir ówa giyé, acá gorír fottí uggúa báiyain di amólor niyote fúni amól goríba, ar arek báiyor hañsé share goríba. Zedún báiyaindór hañsé share gorí, tará zedún báiyain di lot fa, ítara zedún amól gorí sóab fa, share goré de báiye báiye edún sóab faibó. Hádis óilde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Jonabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam boyan gorér, ó ummote Muhammadiyar juwan ól, ummote Muhammadiyar jamaat ól, zará niki Allar rastat zaiyóre cóhid ói faribó, Allar rastat zaiyóre dinor janate mal hóssa gorí Allar rastat mazé cóhid ói faribó. Cóhid ólor beca beci tobka ókkol asé, beca beci mortoba ókkol asé, beca beci dam asé. Héçe bútore ekkán dam óilde cóhid ókkolor tobkar bútore ekkán dam, يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين. Ze bonda uwá Allar rastat zaiyóre cóhid ói giyé goi, híballa bóli fura zibonor mazé zedún hata hosur accíl, zedún guná accíl, manúic íbaye 20 bosór foijjonto nicá háiye dé óile dua, 20 bosór óne zuwa kélaiyé dé óile dua, zettór boro boro guná goríbo gorók goi, guná híinoré sáf kiliyar gorí maf gorí di félaibo, alhamdulillah. Cóhid ólla somponno guná, cóhid ólla bóli maf, إلا الدين. Mogor ekkán hosuri maf nogoríbo, yián óilde arek zonor hók hái féla. Koros. Arek zonor hók táki óide, arek zonor hók no fuzé de, arek zonor hók zodi iccá gorí hái félai, ítara táiyore no de dé óile, e dain híyan Allah taala maf gorí no dibó. Allar hók zedún zai gorí félaiye, cóhid ólla bóli somponno guná maf gorí félaibo. Héndilla foriyar hók zodi nái de óite gile, ar zone honikka hók no far de óite gile, ze cóhidottú areggúa báiye hók no far, e cóhid íbar fura zibonor mazé zedún guná accíl, cóhid íbar sáte sáte beggún maf gorí félaibo, alhamdulillah. Étolla Allar rastat zaiyóre janat de mal hóssa goríyore Allar hañsé jan diya, yián óilde beca beci ala ham. Allah musolmanor juwan ólore, musolmanor juwan báiyaindóre, fottí ekzonore Allar rastat zaiyóre janat de mal, ókkol gorí janat de mal Allar rastat mazé kurban goríyore cóhid óibar toufik dan gorouk.